Thansa khe thangya hwnkhe chini dophano bui nono kisa tlangnai, bono kisa tlangnai, party chwng khailainai, keno ultimately chwng last di khai chwng kunu mangla chwng kwmai thangnai. Omono tabuk wngwi tongo, tabuk CAB bill pass khaikha. Tini Bharat bosoro tomung thano tai 30 bosor pore tamo saiman. Dabo chwng saimano sara prithibini kok sakang khe khe ma sanai. Karon prithibini je geopolitical dak selai tongo, ono chwng na hinmaya. Karon tabuk Russia bai Bharat borok dao thansa wngnani bagwi khub plan khai tongo, China tini Bharat no hambai hin sai tongo, Pakistan tini Bharat no hambai hin sai tongo. O jaga o chwng tini chini borok bo haino chwng thansa khai, tabuk chini je kisa jaga tongmano chwng narwk maya khai, thinango, thinango chwng tini o dopharok chwng tomung thangno, tini chwng kebo kunu saimaya. Tini on bagwino chwng tei ang bisi bara kok saya, o dophano mwthangna bagwi da bubagra je Greater Tipraland hinwi sanai tini, onek borok beka kwbangma beka khaio, obono beka chwng khailiya. Chwng tini o hani bwsarok chwng tini mwthangjakna nango hwnwi chwng tini aswk chwng tini sio. O sitini chwng no thansa khe himni hwnwi ang nono kok kwcharwi ani kok pairikha. Chini choba ayuk lokthung, chwng Greater Tipraland hwnwi manthung, chini bubagra ayuk lokthung, hambai. Tangkha. To kaisa phano kar de. Acha, o operator no di de. Acha, operator no di de. Hello. Hello. Hello, sir. Taising sokmani beng sokwi taising bung tong kha sa. Kaisa bai sound tongo de. Kaisa khe kaisa phone tongkha. Hello, check. Hello. Hello. Jotono kisa wanalai, kisa khai nukmani, bahai khe ma bo kaisa ni manwi tei kaisa aswk joto borok sisokya bagwi kisa jotono bwkha baijaklaima hai, haiphano kok kwrwi. Chini o haino hai samung manwi hampi oga. Tabuk chini bwskango chini narwai motom tei khoroksa phai sopaijak. Chini Simna Tongnagarni MDC borok gwnang chini Sir Rabindra no bo bini achuk phai achuknani bagwi bono ang koijak. Tabuk chini bwskango kok sai khwnarwno, Central Working President YTF borok gwnang Jiten Debbarma no kok sana bagwi jora rwjak. Jotono sarik kaham, tai puilano tinini pandani achukphangno ani khorokno bai khulumung yapharo. Teibo hambai maro tini o Kairai ADC village ni bisingo khopjak, mo kaisa chini Tipra Mothani bisingtwi luaijak. O pandani achukphang, ang bono ani khulumung tei chobani chibai. Tei oro manjak kha chini o pandao chini tabukni TTAADC ni chairman, chini borom gwnang Sir Jagdish Debbarma. Abo hai kheno manjak kha tei khoroksa chini Sibna Tokmakori amchaini kwplai wngwi chini MDC wngjak bai chini Sir Rabindra Debbarma. Tei oro manjak kha chini Sodor District Committee ni Tipra Mothani President borom gwnang Tony Debbarma. Teibo tongo oro chini Block President, Mandai Block Committee ni borom gwnang Subudh Debbarma, darano belai khe hambai. Teibo oro tongo chini senior rok, bishes khlai chini Tipra Mothani adong, chini takhuk Gurupada Debbarma, darano tei Jammu Debbarma, borokno belai khe hambai. Teibo oro kwbangma leaders rok tongo, chini TWF ni President je bukhuk Amrita Debbarma, bono belai khe hambai. Tei oro joto achukjak ani amani soman, ani baini soman, joto chini Tipra Mothani warriors rokno jotono ani khulumo. Ang aswk kok kwbang saglak, chini oro kwbangma narwai rok tongo. Tamo khe jeta nangwi tongmani tabukni jorao a kokno kisa sawino ani kokno ang mwthaknai. Tamoni bagwi tini Chwng o jagao chwng tini jotono sudu Kairai o bisingni borok simiya, tini Tripura ono ektano sur, ektano voice, abo wngkha chwng tamo, chwng jotono tabuk paithak, je chini last fight, last fight ni bagwi chwng jotono tabuk choba ongkhorlaijak, tamo bwrwi, tamo sikla, tamo bura, tamo okra, chwng jotono chwng saimano o Tripura hao je 70 bosor, 72 bosor romwi chini je Tiprasarokni je deprive mani je birman bikhatangwi tongmani, abono mwthangnani bagwi, abono phiyoknani bagwi tabuk last jorao chwngno je bubagra paithakni jorao chwngno khorang rwmani je last fight chwng thansani bisingtwi chwng tabuk chini je manthai chwng tabuk jodi sana thang hwnkhe chwng tamno manani bagwi, chwng tamno sanai tong ba chwng tamno manani bagwi chwng tabuk choba khlai tong hwnkhe kwbangma borok sai mano, uansugwi tongwi mano. Kaisa kaisa borok hoito chikon chikon je sujug subida rokno manani bagwi kwbangma ama hai khe uansugwi tongwi phano sai mano. Phiyaba chwng aborokno chwng 70 bosor romwi chwng nukha, kwbangma bosor romwi o jagao, kwbangma rajnitik bodol o jagao chwngno sason khlaikha, kintu chini bagwi kuno permanent settlement kwrwi. Chwng jodino chwrai sai sana thangkhe chwng jodino CPM khlaino chini Tiprasa rok chwng mwthangjagwi mano hwnkhe chwng tabuk CPM no khlai tongma khamu. Chwng tumungno Congress khlaino chini Tiprasa rok mwthangjagwi manai, permanent settlement wngnai jat hwnkhe chwng Congress no khlai tongma khamu. Phiyaba chwng o kwbangma bisi romwi, kwbangma rajnitik bodol chwng khlai phaimani kologo chini bororokni je birman abo kaklailiya. Tini aboni bagwi ang aswk kok kwbangma sana muchung phano saliya, tamni bagwi chini oro akorok tongmani bagwi ang paithak jorao chwng obono chwng paithak jorao chwng obono kwcharnani muchungo chwng tabuk kebo phano kwchak kuphur ta hwnlai sidi. Chwng jotono saimano tabuk wngkha multimedia jug, mobile ni jug, chwng tabuk kwbang kok sakha hwnkhe abo jemon tei ang buma hai hinwi sajakma hai, okong kok, okong kok sajakma hai. Abo hai na ang kwbang kok sanani muchung ya aboni bagwi. O kok tini obono chwng tini o nokhlani hoite chwng tini swmai tangwi thanglainai. Chwng jesa phano situng chini thani o jesa phano borok chwngno manwi bai, rang bai, chakri bai, nok kaisa manani bai, lama kaisa manani bai chwngno phai phano chwng abono tai chwng khunju kanlailiyaui. Chwng jotono paithak jorao chwng joto tabuk thansa wngwi tongo sara Tripura ni Tiprasa rok, joto neta rok, joto agi kwbangma party khai tongo aborokno chwng joto yakarwi, jehetu chwng joto phai tongo ba, chwng kebo phano tai alka jagao chwng naharlaiyaui chwng phaidi, chwng jotono bubagrano chwng logi rwlaisinai, o paithakni jorao bubagrani bisingtwi khlainai, o je bubagrani thansani mario chwng jotono pal baksa khlainai chwng bubagrano phan rwui, bubagrani bisingtwi khlainai, Tiprasa rok thangnani bagwi je bubagra sai tongmani Greater Tipraland, abo maya sak porjonto chwng kebo phano bubagrano chwng logi tai yakarlainai hwnwi chwng tini o nokhlani simi swmai tanglainai, chwng jotokhon porjonto bubagra chwngno tongsak, bubagrano chwng logi lai chwng thanglaisinai hinwi jotoni thani o asa narwgwi norokbo jotono bubagrano bwskangni salogo teibo kwrak khe chwng logi rwano hwnwi asa narwgwi ani kok kisa samano orono mwthaknai, jotono khulumbaikha, jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, tei Bwrwi Motha ayuk lokthung, jotono khulumbaikha, hambai. Belai belai khe hambai ma rwo chini borom gwnangno. Chwng bwskango nangkukma sai kok sai kwlangmani bagwi bono paiphlaiya hambai. Chini bwskango tabuk kok sai khna rwno Central Observer borom gwnang Rupert Debbarma. Hello. Puilano tini o pandani achukphang Kairai ADC village ni o luajijak bai kaisa kuthum panda. Tai sinoro chief guest wngwi manjakha chini Narayan Motom, chini Honorable TTAADC ni chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma, bono belai khe hambai ma rwo. Tai teibo hambai ma rwo, chini oro phai sokphaikha, chini simna tongmakari ADC ni sitting MDC, borom gwnang Robindra Debbarma, bono bo belai khe hambai ma rwo, chini senior leader. Tai oro hai khe oro phai sokphaijak chini central ni leader, senior leader, chini borom gwnang Jombu Debbarma. Tai teibo hambai rwo chini YTF ni working president borom gwnang Jiten Debbarma. Tai oro phai sokphaijak chini district president borom gwnang Tony Debbarma. Tai teibo phai sokphaijak chini oroni local block ni president borom gwnang Subodh Debbarma. Tai obo hai khe oro chini senior citizen tai chini sub zonal ni vice chairman tai oro joto okra amchai, sakchalai amchai okra ma phani saman jotono norokno o sarik ni jorao khakchangma tai chobani chibai yapharo. Ang bisi kok saya, tamni hwnkhe ani uklogo khoroknwi leaders tongo, borok norokno kaham khe sai khwna rwnai. Ang kaisa thainwi no saono, chwng tini oro tamni bagwi kuthum kaham khe norok jotono saimano, chini Tipra Motha obo kaisa emon ekta platform, multi organization hwnwi mano chwng. Chini o hasteo, Tripura hasteo tini chwng at present o chwng nasing nai thangkhe, sudo Tipra Motha simino kaisa regional political party o hasteo tongo. Tamni bagwi hinkhe chwng bubagra chwngno khorang rwmani bisingtwi o hasteni joto political party chwng nugo tini chini oro chairman bo khoroksa top most senior leader chini dophani bagwi je fight khai thanai, obo hai kwcham songothon TUJS ani babu song bahai no borok bai baksa khai thangjak, obo hai organization rok khaiwi chwng phaimani aborokno tini swbaiwi tini o Tipra Motha o phaijak. Obo hai khe kwbangma ancholik party, IPFT ni kwbangma Tipraha rok, TSP, obo hai khe chikon chikon political party rok joto no chwng thansa. Tamni bagwi bubagra chwngno rihinkha. Tamni bagwi chwng tini thansa hwnkhe chini kaisa permanent solution o thinangni bagwi, chini next generation ni bagwi chwng belai kheno uanama singsa o tini phai sok paijak. Tamni bagwi hwnkhe chwng nugo, bigoto 72 bosoro chini o rajyoni population ratio chwng bishesh khe saimano chini Tiprasa rokni chwng 85% chwng oro population tongmani. Chini kusung kusung hajar hajar bosor chini raja rok chwngno sason khai thangmani, chwng chana chabaya, tongna tongbaya, obo hai tongmani. Aboni bagwi chwng tini nukha, chini o Bharat haste bai chwng ma swngmani pore phatar hani Bangladesh ni bororok illegal migrants phaite phaite phaiwi chini oro chwng tini, tam hwnai 30% no chwng phai sok baikha. Obo simiya, chwng teibo agami dino obo hai khe ratio wngwi tongkha khe agami tei 30 bosoro chwng microscopic minority wngwi chwng o hasteni, o ha sakani chwng komorwi thanai. Chini identity tonglak, chini bhasha tonglak, chini culture tonglak, chini ri chum, je chini culture, je chini ri bwrwi rok je rignai, risa, obo hai chini sinimung chwng o ha sakani pai thanai. Chwngno swngnai chini bwsa bwtwi rok, sukthai rok, chini bhasha tamo hwnwi swngkhe chwng saimanglak. Chwng obo hai agami dino chwng nugwi tongo swrai swrai je 70 bosor, 72 bosor haste chwng obo bai kwrwngmani pore 85% ni tini 30% no chwng ratio phai sok pai khe. O 30% ni chwng 5% no sobainani tai bwswk bosor nangnai chwng. Kom se kom chwng tai 30-40 bosor ni bisingo no chwng zero percentage wngwi chini kuno identity tonglak, chwng pai thanai. Aboni bagwi no tini chwng kwbangma andolon ma khaio, chini porina bagwi andolon ma khaio, chini health ni bagwi, sasthyo chikitsa ni bagwi chwng andolon ma khaio, twi nwngnani bagwi andolon ma khaio. Obo hai khe khaimang khaimang chwng tini mane tam hwnai paisukha. Paisukha chwng asana kwrwikha. Tamni hwnkhe chwng tini je gonotontro desh o chwng minority wngwi thangkha chini ha-o tongwi. Aboni bagwi rajnitik khomota, chini je rajnitik khomota chwng totally kwrwikha. Chini je prosasonni khomota chini thani kwrwikha. Chini thani bebosthani khomota kwrwikha. Tini chwng Mandai bazaro oro total population bwswk, chwng oro khai chwng bwswk khai mannai, chwng bwswk chwng unnoti khai mannai. Chwng nugo chini Tripura o je somoyo chwng chwrai tongphuru Tripura Engineering College norok jotono sai sai mano, tabuk khai NIT hinwi thangkha. O Tripura Engineering College o poriwi chini Bangladesh ni phainai rok, nini America, London o hajar hajar oroni wansa rok tabuk borok aro chakri kaham kaham khaiwi borok nok tang tongbai, norok sai da mano. O je sujuk, nwng ang nini bwsa bwtwi tini tongna tongmani, ha, chwng tini sadharon o Tripura hasteo kwbangma kwrwi, science ni teacher kwrwi, subject teacher kwrwi, obo haio chini bwsa bwtwino chwng porwi ma tongo. Chwng sikha khaimaya, IAS officer khaimaya, IPS officer khaimaya, chini prosasono chwng kotor borok rok khaimaya, Chief Minister sa phai, o Maharashtra ni, o Kerala ni phaiwi, chini oro Chief Minister wngwi, buini dophani borok rok se phaiwi, chwngno oro sason khai tongo. Even chwng tini joto prosason ni hoite chwng tini kuno kwrwi kha. Aboni bagwi chwng tai lama kwrwi kha. Aboni bagwi se chwng tini permanent solution je Greater Tipraland hwnwi chwng tini chirkhogwi bubagra chini bwskango tini bini mokolni muktwino khiklaiwi nini ani bagwi mokolni muktwino huna bagwi chini thinangni bwsa bwtwino bwskango twlangna bagwi kaham sikha rwna bagwi, kaham sasthyo chikitsa rwna bagwi, kaham twi nwngna bagwi, kaham nok tangna bagwi, kaham lama khaina bagwi, chwngbo o Bharat hasteni borok hai khe chini je tamo hwnai, chwng borok hai khe chwng equal, chwng morjada manwi o hasteo chwng kwthang tongnani bagwi chwng tini abo ma uansukha. Aboni bagwi ekmatro solution khainai hwnkhe chini bubagra, bo simino chini thani khoroksa leader, o leader bo tini bobiswtbani khai sajak. Bobiswtbani khai sajak, nokni dophao kaisa borok phainai, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani busuk, bo nokni thani o Tipra dopharokno phiyoknani bagwi phainai hwnwi salsa, obo hai khe vision sajak tongo takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi chwng tini gorbo, chwng tini uansugo, chwng sak sakno proud feel khaio. Tamni bagwi hwnkha khe obo hai leader chwng tini chini Tripura hasteya, North East simiya, sara India o bo hai leader chwng naitugwi maya takhuk tei bukhuk chwng. Obo hai borok tini wanjwi dopharok bai sonman rwjakya, opoman rwjago, Pradyot hwnwi chwngno, tamo hwnwi chini Maharajno ringjago, sak nangya khaijago. Abo hai khe chwng o hasteni bubagra kusung kusung chwngno sason khai thanai, sei Bangladesh ni phainai rokno bo hai, aborok bai bo tini opoman manwi tongo takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi chwng tini chini je man sonman chwng tini jotono chwng pai thangkha. Aboni bagwi last fight chwng tini thwi kaibo thwinai, thangkabo thanai hwnwi bubagra je dak rwmani, aboni netritwo o ancholni je kubun party khai tongnai khajano takhuk tei bukhuk chwngno chwng bishesh khe request khaio, norok je kuno uansugwi party kwbangma khai tongmano khaidi, chini kuno apatti kwrwi, kintu tini o jagao chwng norokno request khainai, salsa norok o bubagrani netritwe je norokni bo kaisa sujuk opportunity bubagrani netritwe phaiwi o je 9-10 maso kisa bubagrano norok logi rwnani bagwi ang norokno request khainai. Tamni hwnkhe agami dino chwng obo hai sujuk tai manglak. O sujukno nwng ang ongsidar wngna bagwi tini bwskango norok nokhorwi phaikha hwnkhe chini itihas chwng swijaknai. Chini o itihas rangchakni kolom twi bai khe swijaknai, nwng ang swijaknai, takhuk tei bukhuk chwng. Belai khe uanama singcha bwskangni 2026 o jephuru chini o hasteo delimitation wngnano, aphuru hwnkhe chini o rajyoni je population phatar hani lokho lokho Bangladeshi rok phaimani yagulo chini tamo hwnai assembly ni seat o je 20 ta tongmani agami dino hoito tei pasta, bebagwi pasta se wng thangano. Belai uanama singcha, chini rajnoitik khomota je factor wngwi tongmani aboni kunu mulyo tonglak. Aboni bagwino belai kheno uanama singcha 2026 ni age o je 9-10 maso norok jotono thansa khe phaidi hwnwi bubagra bar bar chwngno muktwi khiklaiwi chwngno request khai tongo takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi ang request khainai, chwng o amtwini joto okra chakra rokno norok jotono saimano chwng kwbangma rajniti khaikha. Tabuk waisa o 9-10 maso bubagrani je request khaimano wansugwi norokno Tipra Mothao samil wngnani bagwi ang jotono no request khai ang norokno o je pandani bisingtwi ang saklaio tai request khaio. Tei kaisa kok hwnkhe ang ani kok pai rwnani age ang tei kaisa norokno announcement hai chini chairman sir bo sama bai ang norokno saono khwnani salo chini Mandaio kaisa je norok saimano jotono oro je party office soklaio hwnwi chini Tipra Mothano false case rwui je borokno case khaiwi romjakha. Tai sat at jona borokno chwng o tamo hwnai FIR khaiwi borok romnani bagwi chini je wngkorokno, tamo hwnai borokrokno borok abo hai khe chaitogwi tongo. Aboni against o chwng khwna aro Mandai thanao 12ta somoio jotono norok phaijabaidi, sajakna naiyawi chwng khwna thanao deputation rwnai je bororok borok sak sak sogwi Maharajni hutuno borok niji sogwi Tipra Motharok sogo hwnwi opoprochar khaimani abo to social media o norok jotono nukbaikha. Belai kheno uanama singcha chini borok bwswk jora tei nungra rajnitik thwngwi tong. Hwnkhe aboni bagwino abono birodhi khaiwi chwng khwna thanao deputation rwnai, 12tani bisingo norok jotono phaibaidi Mandaio, chwng aro thanao chwng deputation rwui chini je tamo hwnai bikhukno chwng aro phunuknai, chini dabino chwng aro narwknai. Hwnkhe aswk kok saino ani kokno mwthakha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, jotono no hambai. Belai belai khe hambai ma rwo, chini central government observer, chini borok gwnangno, chini bwskango nai nangkukma kok sai khlama bagwi bono haino hai pai phlaiya hambai ma rwo, tabuk chini bwskango kok sai khlama rwo, Simna Toknakani MDC borok gwnang Sir Rabindra Debbarma chini bwskango kok sai khlama rwo. Jotono sarik jorani hambai. Puilano hambai ma rwo, tinini chini mo Kairai BC bai jogalijak sarik ni panda. Borok gwnang ADC ni chairman, takhuk okra Jagadish Debbarma. Oro chini YTF ni working president Jiten Debbarma, chini central observer hisabe chini takhuk Gurupodo, chini oro manjakha chini district president, chini Tony, joto chini workers rok, chini monitoring committee ni chairman, vice chairman, members, jotono hambai ma rwo. Tamoni bagwi chwng abo joto bini power bumtwi wngnai. Obono twino chwng jagai jagai tabuk kwrwng kwrwng jaga chini borok panda khlailai tongo. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, chwng jotono saimanani kok. 5 tarik February 2021, chini bubagrani twiphang bai Tipra Motha achaikha. 6 tarik April o vote wngkha, 10 tarik gorona, 2 mas, 2 mas bai se ekta rajnoitik dol je khomota thangmani, abo Tripura rajyo ya Bharatborsho amtwi kwrwi kho. Tini je sorkar, rajyo bo, kendro bo, a sorkar onek chesta khlaikha, onek rigging khlaikha, onek rang rikha, tarpore bo borok sorkaro thangmanliya. Boni bagwi takhurok, chini bubagra aro bathakya, sudu ADC khomota phaikha, tini onyo neta jodi wngwi tongkha hwnkhe, bo tini puila CM chakhamu, bo CM ni bagwi ya. Boro chief executive member chanani bagwi ya, gari bwskang uklok escort ni bagwi ya. Dophano mukti rinani bagwi, dophano mukti rinani bagwi se bo tini Nini Tiprasani bagwi lorai khlaio. Tini bono kasunani bagwi chokranto paimani ses kwrwi. Borok saimankha buini bwsarok. Buini bwsa tabuk chini bwsarokno rang riwi, pod riwi, lub phunugwi chwngno oroi poroi khlaina naio. Kintu bubagra bini emon ekta shokti, bini o shokti o rang bai bo bono paiya, bono bulai bo paiya, bo bunai jat buya, walaini hwnkhe walainai jat buya bo, chini bubagra kam twi jat. Boni bagwi nijini party office nijirano sogwi tei buini upro dus rimano abo ekmatro borokno sombhob. Ekmatro borokno sombhob takhurok. Tini nini oro simiya Kolsimuk Bilonia. Aro bo amtwino khlai tongo Julaibari o. Omo hai kwbangma jagao nok sogwi rio. BJP ni nok borong sogo, borong tangri laio. Aswk bai kunu kam rwglak. Chini dol bubagrano hamjaknai bodol, hano hamjaknai bodol, bubagrani mangpili bini photo no jibono chwng sogwi da manno. Ekmatro borokni bwkha, borokni yak, borokni muchungmani wngkha bubagrano dongso khainani. Aboni bagwino o bubagrano dongso khaina bagwi bubagrani photo no rom romwi, photo no rom romwi se borok sogwi tongo. Tipra Mothani borok ki sombhob? Boni bagwi sabdan chwng ma wngnai takhurok. Onek chokranto phainai. Nini borokni bisingo no chokranto khlai tongo tabuk. Luk phunuknai. Tamono luk phunuksinai nwng? 4 bosor par wng thangkha. Chwng saimano chwng sorkar tongjak. Je sorkar 4 bosor paimani pore wngkhai officer rok phano kok khnaya. Tabo IPFT BJP sorkarni kok kuno officer khnaglak, kuno kam khlai manglak. Boni bagwino takhurok kirimani boroni belai khe hapwi thangkha. O kirimani bagwi ADC ni je village committee election khairakya. Kairai village committee o BJP ni khorokbwswk tong? Kwrwi. Da Comrade, Red Comrade ni khorokbwswk tong? Kwrwi. Congress ni to tong? Kwrwi. Sabo tong? Tipra Motha. Hwnkhe ba kiri khable. Nwng yang Simna bo thangdi, abo amtwino. Korbugo bo thangdi, amtwino. Sabrumo bo thangdi, amtwino. Chini mo khe ek loge wati wanai jat. Wa khai joto jaga wanai jat. O swkang swprakha Simna o yang kwrwi. Amtwi jat ya mo. Chini Tipra Motha hwnkhe wa khai joto jaga wanai jat. 2021 o khe kha sislai bai se. 2023 o khe tei romwi narwk maliya. Thangkha thang thangsinai. Abono no kirijagwi je borok sak palti chajak. Amtwi borok naitugo. Yang khai chini ha, chini sason, chini ha, chini sason. Ha? Tamo hwnkha BDC go back, o Bangladeshi go back, NRC ma rinai. Maso duibar Delhi thango. Saboni rang bai thang? Sabo nongno aswk rang rikha? Ang sakha le bo, aphuru bo sakha bongno. Nini jormo ko Human Right Day hwnkhe, Antarjatik Manabadhikar Commission ko day hwnkhe bwswk 10 tarik, 10 December. Bo khai borok 16 tarikh o se wngsai tong phaikha. Kalibari pai se kok swngnai rok. Amtwi ya ba, tamo dorkar tongmani. Hwnkhe ang sata, sankha NRC, mankha BDC. Hai, BDC go back khnai ba. Tangwi ya BDC ni yakung romwi, dada apni sara nai. Uf. Aboni eke khe nwng borok kwmai tongsa ni mwkhang. Nwng borok tongwi. Jokhon bubagra thansani kok sawi, thansani bagwi nwng phaijak. Boko beglengya. Bubagra sao jottor mili chalaino. Bo khai twk thaijer bo mak chana naio. Rakhos wngma. Are nwng pasta bachadi, bo pasta bachanai, bo jotono twi sible. Ehe, ang saichungno 17. 17 ya, temse thana bo 18. Aboni pore khe phataro. Kwrwi khe ta, tao khe phataro. Tongnai ya bororok. Je bororokno nwng bosta, bosta chumrikha, bosta bai misil khairikha, a bororokni je imang tongmani, borok yakar glak takhurok. Nok rimano nwng bongno, rang rimano nwng, nwng khai tabuk escort twi, quarter twi tung tung, a tung tungo mukrwi thanglak, hodi borok phano burasa sigrijaknai nwng. Karon public rok rang chajak, hisab khai tongo nono. Samni yago bwswk langkha borok ter manjak. Boni bagwi khajang takhurok tei bukhurok. Chwng ADC haphango thangmani ahaino thangya. Bubagrani sob somoi uansukmani. Chwng nokno kok rijak. Sorkar phakhe chakrini kok saya ble. O miss call rwnai hai. Chwng sajak Greater Tipraland ni bill no chwng abo tamni bono resolution pass khe rwnai. Chwng rohor kha ble, miya busuk khoya bangkha. Amra Bangali rok. Bongni misi bon slogan tamo? Khumulwngo ADC Greater Tipraland bill pass করা বাতিল করতে হবে, করতে হবে। করতে হবে hinwi ma sakha ble tabuk. রক্ত ঝরবো, কার রক্ত ঝরবে? Mo chini ha. Nwng oro chini, nwng oro thwi khiklai maya, thwi khiklainai khe chwng se. Jodi riya khai, thwi khiklainai chwng. Abo se chini swmai. 1967 salo TUJ jormo wngkha. Koi bosor? 13 bosorni poreno thwi yor khna ble, 17 bosor o kheno flat Sixth Schedule marikha. 10,491 ni bisingo 7,132 borgo kilometer chwngno khaui mari khna ble. Bono no thansa, aboni sai chwng double thansa tabuk takhurok. Agartala bo naharnai, Nandanagar bo naharnai, Durga Chaudhary bo naharnai, nini o tamnai bono sara Tripura ni je tongmani noksa bangthung, tobo ADC bisingo ma hapnai, Greater Tripura no ma hapnai, abono bubagrani imang. Abono bubagrani imang. Boni bagwi police bill 1994 o tei chini Jagadish Debbarmani chairmanship o no prothom bill tumani. 97 o borok pass khaikha. Kintu tangwi chakri tlangliya. Tangwi chakri tlangmaliya. Raja Babu song tabuk se thansani kok sao. Bini thansa bai chini thansa khe belai khe phelaio. Bini abo khe Bangladesh ni rang hai choli aro. Bo tamo thansa sai usoi nungmani joto rajniti rok thansa wngwi BJP biruddhe lorai ma khainai phu. Chwng khe amtwi ye, chwng khe hani bagwi se thansa, dophani bagwi se thansa. Norok hai rajniti khlaiwi, rajniti bepari ya chwng. Khomota thana bagwi kobor ya chwng. Khomota phaithung phaiyathung, montri manthung maiyathung, dophani bagwi samung tangnai takhurok. Obo se chini swmai. Oro joto de MLA, joto de MDC ba, joto de chairman ba, khailai tongle tabukbo. Bwrwi rokbo tini ho ho, sikla rokbo ho ho, bura rokbo ho ho, bura rok nongno sajakba 2000 di 3000 nangwi hiya bwla chwng. 2018 le tang kha borok kintu. Bura rokno. Da bura tawani ni do tamsa nongni 500 ni 2000 nai. Bwrwi se bura kom porishrom khailai kha. Bo se ulta busuk songno khobordar. Yak ta koro di do. Dadu usai. Borok sa hwnkhe a jaga ta dao. Oro kaple. Nini oroni. Nini elakani hinwi no chwng Dhirendra no hokable. Bidhan Sabha o thuyani bola kok thaijakma na sama khna kha. Ang kwmajak borok. Tamni bagwi MLA rohor, tamni bagwi MDC rohor. Nini elakani unnoti, nini rajyoni unnoti, nini rajyoni dabi dawani bagwi se nono bo rohor ble. Dhiren Babu song chupchap. Kaisa kuchuk emon babe thuo, imang umung nugo khar khek khek se khrao. A Tipraland tungnai sa se thumani. Imango a daron tongwi saijimya borgo a montri aphuru. Yang chwngno sajak. Jati hamjago, jati simi hamjagya. Ha hamjago ni hani montri rikha, revenue minister. Kham buthar rikha, joto 3 ghonta khai jaga nanai. Ma mankha, ma de mankha, hinwi gan sama hai. Maya bole. Nwng tak porjonto chwngno jaga ri maya kho. Chini imang, ADC chwng 5 bosoro protek jagano Tiprasano chwng bagwi rinai. Abo wngkha chini imang. Boni bagwi tabuk chwng tahsildar o chairman chakri twlangwi phano ma bwrwi nainai. Ani para tei ONGC twlang thango rang marikya. Tangwi jaga kagoj nai. Main road twlang thango Bormora tei. Taka chai khe ki lage dibo, kagoj dekha hwnkhe nai, tumar taka o nai. Amtwi no chini borokni. Abo porjonto bo tini ri malangliya, obo hai kwpal hamya. Tai tamo tong se. Do Bormora se tatal saphano, Bidhan Sabha le tatal sana kok ya ble, 600 nwng sirinai ble na. Kirio. Saudu kirijakmani karone na chakri, na jaga, na basa, na kunu kisu khai kwlangkha mankha. Tamo chinno nwng ri kwlangkha? Tamo chinno ri kwlangkha? Chwng jut ni amalo ang bo MLA tongle 17,500 chakri rikha. Onek borok chakri mankha. Tarpore chwng jaga bo rikha. Chini amalo o Loskor wanjwi rok, Debbarma swiwi, ST certificate swiwi naharnai rok prai 70,000 borokno batil khai kap mankha ble. Abo to chini itihas. Bidhan Sabha pass khaiwi nwng khe tamo ri mankha tabuk jora? Chwng bo mankha, tamo mankha ba? Maharaja Bir Bikram bumungwi airport bumung ri mankha, Bijoy Rangkhol kwrwi khe tamo wngkha ma bro? Nini sai swkang Bijoy Rangkhol fight khaijak. Abo Bijoy Rangkhol obodan. Abo aphuru Bijoy Rangkhol fight khaiwi Bidhan Sabha achuk bo kasui narwkha. Chwng sai manle joto thakurok. Tei tamo mankha? Maliya, kok khnaliya. Biplab Deb 28 ta doptor twijak, file thangkhe tei kiphilya, thangkha thangkhano saka soi, tei kiphilya. Amtwi khlaiwi ekta sorkar, ekta montri bahai khe choli mannai? Boni bagwino takhurok, borok tei bujinani tei baki kwrwikha. Tai kebono nainani muchungliya chini bororok. Last fight ni bagwi Bubagrano chini Ishwar, Bubagrano chini mwtai, Bubagrano chwngno phiyoknai. O phiyoknai khwnawino tini bodol bodol phai tongo, phai tongo. Tabuk o Patal Kanya ser bisa bo nogo tongo, kintu uansukna mo tamani bagwi thangjak twi wngkha. Bejada khukna bini borok bai basno hinjago, rang thumwi rohornai rokbo hinjago, rang turdi, turdi. Mo ba bipod wng sukha ble, kharmang, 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 agi tamni golpo khnama hai, bubang thumdai thwi thango ma hai boba. Tini bo o lama romya oi, bini lama o tong hangkai, tini sorman man khamu. Boni bagwi takhurok uanajaknai kwrwi. Kubuino salsa chwngno phiyoknai, chwng kubuio tongo, Bubagra bo kubuino tongo, boni bagwi khanabo chwng twitor twitorwi phunuknai, chini onnaini birudde chwngno je tamni bono beaini babe chini borok je romjakmani, chini borokno je case rwmani, jodi no withdraw khlaiya kai, chwng husiari klangnai thanano, tai masa romjak khai, norokno chwng phunugwi rinai gonotantrik lamao, ghontar por ghonta, nwng thana bo tai mai masa nanglak, mai masa lake nwng khina bo nanglak, twi pondor hoya khainai chwng takhurok, nichoi no khna khna ble norok, Manipuro tamo wngkha. Boni bagwi no choba nango choba. Thansa nango thansa. Nanglai no nanglai srai srai wngkha ble. 11 mas ba 10 mas jelo khati phaikha ble. 1980 sal oro nino. Nanglai phaibo oro no ble chwng aphuru. Hamya bhakti haijak. Ha? 80 salo yang swprak yang phaikha. Lama kasukle chwng Telengo Champanagar sang duty aphuru 80-o. Oro phaikhe nuklai phaikha ta. Da phona songbai. Aboni ang sao, ang dukho nangya, ani phikung phatiri bujakmani, bwkhanai phujakmani, yathek tokjakmani, ang tini santi. Karon chwng elakao, chwngno paio, chwngno phalo, chwngno bebsa khai tongmano, tamung thangkamo, jora kaisao, A pahari Bangali bai bai biya kole khoti nai rok khai. Ha? Sujuk paile kaikalai. Seprak jono kulang thakro. Flag twijak rokno. Chwng aro kwrwi. Chini borok aro ta tong de. Thansa khe thansa ni mari phai de. Nini rang sal bwswk nwng chanai. 2023 ni pore nini rang kwmai thangnai. Nwng bo kwmao nwng biyaro kharnai nwng. O Hongso Kumar, Noktor Hujung Kumar. Sama hai. Greater Tipraland mankha ang Tipra to tongya. Boro thana sa na hwn swngjamani Bangalore o song. Tamni bagwi koila khurui tongwi na phu. Asolo Bangalore koila sikrwi. Abo yang pamri tei pamri tongla bono tabuk. Abo khe bo phulio. Chini borok phuli mang tong hodao. Yang pamri oro, yang phulio. Aboni bagwi takhurok wana thai kwrwi. Chini manthaino chwng adai ma khainai thansa hwnmani abo kok kisani kok ya. Tini dwr, dwr kwrwi tongo. Yak rwna phano, rwna swkang, habo kaisa bag gear maro. Boni bagwi chwng thansa ma tongo. Mo thansani bwswk jora twi lab wngno. Mo ang tini chakri manani bagwi ya. Mo ang tini oro nucleus ni rang manani bagwi ya. Ang pukur khuna bagwi ya. Settlement chini sara bosor juge juge chini borok. Borokni je banchinani lama khai kwlangna naimani. Abo se jotto ni se kotor kok. Nwng chakri mannai, lama tani butharjaknai, a chakri tamo thongnai? Je chakri mannai nwng sara bosor santi khe tongmanai jak. Amtwi ain se bubagra khaina nai tongo. Aboni proman 12 tarikho phunurikha bubagra. Ha kwlwikha, Bharat borshoni borok nukha. Taini dino urima phaikha Delhi ni bubagrani thani. Aboni nani asiba jeda. Nini ani thansani mari ya da bo? Wananani kwrwi takhurok. Tabukbo chwng thansa tongkha hwnkhe, chwng o dabino chwng adai khai mannai. Mo adai khaitini, mo amchaini jotto bororok sabo ta mankha, sabo maya kho, aborok ta wansuklai di. Hai hwnwi phano le chini chairman member rok ta sabdan wngdi. Hai rwba, kuna kuni rok ta thanglai di. Kaham khe samung tang di. O tamni bono nok paio, nok paio rok hwnwi boni buini bodla majal ta berjak di. Boni bagwi chwng sabdan, chwng kaham mangnai. Neta kaham khe je nini o era oroni ward ni member kaham khe je ward of vote, nono vote ri buino bachari oi rohor phano. Tai dini simi sari bengo tuluk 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 rwchapwi tongkhe le ses. Tamle masa muso salse hapsukya, chirikhok tongo, ang sara sap tongo hasakanne. Neta se kotor, amtwi rok tam jabai di. Boni bagwino chwng kaham mangnai. Leader rok chwng kaham wngwi bwskango chini village no bo bahai khe unnoti khlainani. Chwng bahai khe samni aro twi kwrwi, samni aro lama kwrwi, samni aro it bojak ya kho, samni kheto o hachijak, gojak, maima boria, amtwi rok nai chwng amno twrwk twrwk ma khainai. Karon prochur rang phainai takhurok. Prochur phainai. Ta wanare bubagrani ashirbad chwng manjak. Boni bagwi 2023 jora chwng onurod khainai jotto party ni borok nono oro ta hapsidi. Kairai ta hapsidi. Apatoto 23 ni pore norok desma kherbai tongbaidi. 23 ni age kherbai tari di khobor. Wngya khele bejak phunai. Aswk chwng bono kaham bai no chwng bono sai mano. Hai diba? Boni bagwi jara ta phano IPFT tongnai rok, BJP tongnai rok, CPM tongnai rok, jora tongsini hasa hapsidi, hasa hapsidi. Nokno kwtal bo hinya swk, hasa hapdi. Dophani bagwi hasa phaisi de. Bubagra tini nukha namle, joto nini yang Takarjala, Dharmendra Nagar theke sukai bwswk joldi phaikha. Boni rajyo committee ni paisuka IPFT ni bedek tanmang, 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 buchuk simi si tongrwk sinai, buchuk tongmang, tongmang khai, a buphang hai thwi sinai. Nwng boro thangnai, oro ma phainai, ubai da tongma. Ge GMP bamti nongkha, uro bo phaio, uro bo phaio, uro phaio, khobor nao. Hello, comrade tam khobor, norbai tongya cigarette kongwi chuklakha, bubagra ar sama sasuri phaiwi ble, nwng tong sini neta. Boni bagwi sao, nwng nogo tongdi phano, chwngno subul ta ashirbad ridi, bubagrano ashirbad ridi. Obo sani kok, boni bagwi takhuk tei bukhuk sogo, haino hai teisa hambai rwui, khanani je songram, o songram o chobao, chwng jottono ekdom khom khom khai thangwi phunuknani bagwi nono kobogwi ani kok ono paikha. Tipra Motha ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong. chini Greater Tipraland dati dati manthung. Khulumbai. Chini borok rokno belai belai khe hambai ma rwo, chini bwskango je nangkukmani kok sai kwlangmani bagwi bono haino hai paiphlaiya, teibo bwskango bini kok khwnalaima digi thangano, tobo tini se jora tei aswk jora no hai phano kwbangma jora tongo. Tabuk kaisa Tabuk chini bwskango kok saikhnarnai chini TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma no kok sanani jora yapharjak. Tipra Motha Kairai Village Committee bai songchajak mo awaro lukuthum panda, pandani panda ojoma. Tai chini oro senior most MDC Tipra Mothani kendro netritto chini takhuk bukhuk borom gwnang Rabindra Debbarma, dangsao achukjak Bwrwi Mothani advisory member, tai jotto ang khoroksa khai bumung saliya, takhuk Gurupodo, Osim, Jombo, Toni, tai kwbangma chini oro achuk tongjak, jotto beremni district wngthung, block wngthung, central wngthung, Tipra Mothani bwrwi bodol, sikla bodol, motha, jotto beremni takhuk kaham, bukhuk kaham, bwskango kuthumui tongnai, ang bisi jora nahaliya, bwskango kuthumui tongnai chini chobani bukhuk kahamsong, takhuk kahamsong, norokno paiphlaiya chobani chibai rohorwi ang ani kok kisa bara sukhano sawi tinini mo program no chwng mwthagwi rwnai. Ani puila kok thangnai 27 tarik March, Mandai Hatio BJP Mondol Office khamani, abono ang khorang kotor khaiwi condemn ebong chwng kha khaio. Amtwi ghotona khaiwi sara Tripura rajyo o tabuk sasok dol rok, BJP rok, borokno oro pore khainani bagwi kaisa chesta khlai tongo, sorojontro khlai tongo. Tipra Motha khub shanto, Tipra Motha khub peacefully chwng choba khlai tongo. Tipra Motha kunu somoyo kono birodhi dolni kormi, birodhi dolni party office akromon khainani chini bubagra amtwi phwrwngya. Tripura hasteo laibumao kaisa dristanto thangnai bisio chini Mandai kendroni borom gwnang MLA bai khoroksa khoroknwi chwrairok oro pore wngmani logi logi soyong bubagra phaiwi jara amtwi samung khainai bono phunugwi rwwi Radhapur PS ni borok bono nugwi je dusi bono bubagra romwi rohorkha. Tabuk bo sao jodi kono borok Tipra Mothani bumung rwwi Tipra Mothao tongwi amtwi khe samung khaiya hwnkhe bubagra bono jaga riya. Boni bagwi chwng puilano sanai mo ghotona Tipra Motha ninda khlaio ebong chwng police proshasonno mo kokbo sanai kwna chwng memorandum rwnai Mandai area ni AMM tongnai kwchang kwchang tongnai kwbangma chini borok Tiprasa borok kono party ni borokno kok saya chwng Tiprasa borokno sudu sudi false case khaiwi amtwi khe hoirani khainani bondo khlaina wngthung, chwng khwna democratic way te kaisa chwng oro peaceful rally khlaiwi chwng chini West Tripura ni SP no chwng memorandum rwnai. Se jai hok, mo jagao chini takhuk Gurupodo kobokha, ang mo kokno sanai, jora bai chwng siddhanto mana laikha, bwskango chini khem bai jug bai tai upai kwrwi, tabuk je chwng Tipra Mothani wngwi Greater Tipraland obono je swkai phano samung ma charwnai, bono bwskango twi je choba khlaimani norok joto, jotono nugwi tongo, sara Tripura hasteo tamo wngwi tong. 12 tarik March Agartala o Tripura ni laibuma o kono rajniti dol, kono borok amtwi khe Tiprasarokno kuthumwi maya kho. Obo thekeno tabuk kendro sorkar poriskar naharwi tongkha, chini Tipra Mothani je naharmung, chwng chini haono, chini haono chwng tabuk baidhyo wngwi mo Greater Tipraland, alada Tripura, Tipraland chwng andolon khainani baidhyo mankha, dabi khainani baidhyo mankha, obo sara chini bobisot kwrwi. Bubagrani kok kwcharmung bai joto Tipra dophani chikon kotor regional political party rok Bubagrano phan rwnani bagwi tabuk je choba wng tongmani, mo choba successful wngya sak jora tabuk tongma hai joto takhuk bukhukrok Bubagrano logi rwbai thung hwnwi ang norokno kok kobogwino ani kokno mwthangkha. Jotono hambai, choba ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti manani wngthung, hambai. Belai belai khe hambai ma rwo chini Mongmonang sir no, chini volunteer rok ready tongdi, ang bumung hwnkhe borokno yango tubui nani bacharwnani bagwi. Tabuk bai baksa chini Greater Tipraland ebong chini thansano hamjagwi chwng bai baksa samung tangna hwnwi chini dolo phainai, chwng bai baksa choba khainani phainai rokni bagwi ang bumung khwnai kaisa kaisa khe chini volunteer rok kisa borok bongno tubui bacharwnani bagwi ang nokno koinai norok ready tongdi. Puilano Bijamura parani saklaijaknai Binod Debbarma. Bijamura parani Binod Debbarma, aboni pore o Bikram Debbarma, bono tubui yango tubui bachar phaidi. Bikram Debbarma no nahardi, naharwi bachardi. Aboni pore Bulu Debbarma, Bulu Debbarma. Bikram ni pore Bulu Debbarma, bono bo nahardi. Bulu ni pore Rakesh Debbarma. Rakesh Debbarma ni pore Kishore Debbarma, Manik Debbarma, Rabi Charan Debbarma, Bijoy Debbarma, Sudan Debbarma, Prosenjit Debbarma, Sukuchandra Debbarma, Sagor Debbarma, Kobita Debbarma, Ranjit Debbarma. Aboni pore tei khaksa ni, tei khaksa bwkhak ni abo yang school ba pranjana ward bidini wngna Sukuchandra Debbarma, Sanjoy Debbarma, Bishu Debbarma, Bimal Debbarma. Anil Debbarma, Anil Debbarma, Ojendra Debbarma pita, Rajendra Debbarma, pita ni bumung Shambhu Debbarma, Sudan Lakshmi Debbarma, Chandra Lakshmi Debbarma, buphani bumung hwnkhe Budiram Debbarma, Rabi Debbarma, buphani bumung hwnkhe Kamini Debbarma. Tabuk bongno lamsogwi nahanai chini oro TTAADC chairman, chini oro MDC ta chini leader rok bongno lamsoknai, o lamsoknai o sulo bongno bagwi tei kaisa microphone nadi. Chwng tabuk bongno lamsoknai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini Greater Tipraland dati dati khe ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Greater Tipraland dati dati khe ma rwnai! Ma rwnai, ma rwnai! Kaya khe choba kotor cholinai! Cholinai! Joto tini chwng bai baksa join khainai rok bono paisai hambai. Aboni borok. 22 family. 63 voters. Ready, sir. Total. Kairai ADC village bisingo tini oro Kairaini mo school no gana laharo, kheto laharo, 22 poribarni IPFT, BJP, CPM, 63 voter Tipra Mothani naharmungno naharwi Bubagrano bwskang twi choba khlainani hwnwi uansugwi tini Tipra Mothao joining khlaikha. Bo bai ang Tipra Mothani wngwi joto tini joining khainai takhuk kaham bukhuk kaham chwngno belai belai khe paiphlaiya. Chobani chibai ma yapharo chwng kha khlaio. Twrwk twrwk tabuk Tipra Mothani choba, Greater Tipraland ni je issue, rajyoni simi kendro, kendroni simi antorjatik jagao je thang tongmani, tini ni mo joining program ni yagulo teibo kwrak khaiwi chini Tipra Mothani je khorang obo je jaga thana nango o jaga sogwinai. Hambai. Jotono hambai. Chini oro tini.